Hey, hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Cómo te va? El día de hoy, bueno, traigo un review de acordeones. No tengo prácticamente un speech. Son los acordeones que en algún tiempo he usado. Te traigo un review para que veas cuáles acordeones igual puedes comprar, cuáles acordeones te sirven, cuáles son los acordeones italianos, los alemanes. Y te voy a presentar cada uno de ellos. Una rola normal. Hola, ¿qué tal amigos? Pues aquí tenemos la prueba de acordeón Wellmeister. Vamos a tocar algo para que ustedes lo vean. Tocas el acordeón de teclas está muy bien, lo respeto, no hay ningún problema. Para mí se me hizo más fácil los acordeones de botones. Ojalá te guste y si tienes alguna duda puedes hacerlo, algún comentario, con mucho gusto yo te puedo ayudar si puedo. Este es mi canal donde subo todo mi trabajo, entonces dale like, suscríbete o algo si es relacionado con la música. Muchas gracias, que estés bien y hasta entonces.